Lôn na Honda, lakoe droeneuh geubloe helm, padum yum helm uroe nyoe. Meusti helm nyang gét, nyang padum nyang gét. 300 ribèe. Helm ék geubloe 300 ribèe, nyang han ék geubloe keu tupi. Maka dum ureueng teuka jak seumayang Jumat hana tupi. Nyang aneh uroe raya sithon sigoe geujak u meuseujid tupi hana. Nyang ngon Tuhan. Asai ngon Tuhan cit ka kriet. Nyoe ka lôn peugah. Nah, Laén mandum ék tabloe tajak umrah 32 juta sagai. Ka han ék. 30 juta, han ék tajak. Tapi peukawen aneuk kadang-kadang jeulamé aneuk trok 50 maya. Dalam watèe sithon, ék tapeuna 50 maya. Watèe takali-kali pelamin uroe nyoe pelamin mantong trok 30 juta sewa pelamin. Ka nyan meunan? 30 juta sewa pelamin, galom keu jeulamé, galom khanduri, reutôh juta dalam watèe sithon, ék gata pike. Pakon trok jak umrah han ék kon. Sulet. Akan lôn kalon, bak TV peuleumah na, sampai terharu lôn tuan aku. Watèe peuleumah, kana peuleumah bak TV, tukang ojek naik haji. Na security naik haji. Tukang jual mi ayam naik haji. Sampai nyang viral bak RCTI, tukang bubur naik haji. Ya kan? Ya kan? Tukang bubur naik haji di Jawa. Di Aceh, awak meukat kuah beulangong hana jak-jak haji. Dealer Honda na sajan, hana jak haji. Toko bangunan teuka usumen ratusan juta, hana jak-jak haji. Tapeugah tajak, nyang dipakai, "Bang, hana neujak u Tanoh Suci lom." Alah, Teungku, galom panggilan Allah. Galom panggilan Allah. Kiban cit baru panggilan, geujak malaikat maut u rumoh nyoe. Nyang geujak malaikat maut nyang baru peugah uroe nyoe jeuet geujak. Meunyoe meunan cinta kepada Nabi beudôh jak bana, nyan nyang beutôi. Aci beubeuhe laho aneuk muda lam kawan nyoe. Hai. Nyang na Honda beubeuhe malam nyoe singoh peubloe Honda, cit teh sigoe na beuhe. Keu Nabi, nyan baru beutôi cinta. Peubloe Honda ju, cok mita péng laén beuôt, tamah bacut, jak ju keudeh. Jak ju bak tukang umrah nyoe, tapreh haji nyoe trép that ka. Trok 30 thon payah tapreh. Jak umrah ju. Neujak umrah buleuen 10 na, buleuen 11 na, buleuen 12 na, insya Allah lôn buleuen 12 lôn jak. Ha, jak lom. Ha, tajak ju. Peubloe Honda ju, siap tabeurangkat ju keudeh. Troh keudeh singoh tadong dikeue Ka'bah. Dikeue Ka'bah nyan mustajabah doa. Tamong inan beuraya. Beuraya tamong tampai pèk. Malèe teungku ngon soe malèe? Ngon awak Arab. Awak Arab han jeuet basa Aceh. Tamong beuraya, tapeugah bak Allah, "Ya Allah, lôn ka trok keunoe, ya Allah, jiôh kujak, ya Allah. Idéh, ya Allah, lam paya kuteungoh. Idéh lam paya kujak keunoe, ya Allah, ka trok keunoe, padum boh tanoh ka kutinggai. Nyang peurtama tanoh mirah, nyang keudua tanoh anoe, nyang keulhèe tanoh abang di Jakarta. Lôn ka kujak keunoe, ka trok keunoe, ya Allah, nyoe kupeugah bak Droe, ya Allah." Honda ka kupeubloe. Meungaduh. Honda ka kupeubloe di gampông, ya Allah. Neubayeue Honda nyoe. Tapi lôn ka kutung lé Honda nyan. Ilôn neubayeue Honda Jazz. Ka lakèe Honda Jazz, bang. Na tom neudeungoe droeneuh ureueng woe Tanoh Suci ka cit. Meunyoe peureulèe kaya, jak u Tanoh Su-, ilôn amanah gurèe lagèe nyan. Geupeugah lé gurèe lôn nyang di Peureulak jameun, Walid Kama Alubu, geupeugah watèe nyan, "Soe peureulèe beukaya, jak u haji. Nyang peureulèe beukaya, jak u ureueng nyang yo jak u haji, han tem kaya." Aci deungoe ureueng jak u haji, asai ka geujak sigoe ka watèe geuwoe geukheun, "Neumeudoa ku, beuleupah lom ku, keu rindu ku lom, sikarong jak lom." Di gob nyang hana jak, sampai maté hana jak. Nyan. Meunyoe meunan peureulèe beukaya jak u haji. Idéh mustajabah doa, geutueng doa lé Allah. Nyoe mi, hana mayang. Lôn peugah ceurita lôn lé, mudah-mudahan bèk teukabu lôn. Lôn mi kan, lôn dong, watèe lôn duek lam meuseujid, lôn kalon Ka'bah. Watèe lôn kalon Ka'bah, lôn mo, lôn peugah bak Tuhan. Lhèe macam lôn meudoa bak Allah. Ya Allah, lôn ka troh keunoe bak Droeneuh, ya Allah, bak rumoh Droeneuh. Ya Allah, ya Tuhanku, neubi nyang peurtama, ya Allah, keu lôn meuseujid beulheueh bak jaroe lôn, meuseujid gampông lôn. Beulheueh bak jaroe lôn, karena lôn panitia meuseujid. Ya Allah, meuseujid gampông lôn beulheueh bak jaroe lôn. Itu pertama doa saya. Yang kedua, selain lôn meudoa beuseulamat iman mandum, lôn meudoa, ya Allah, neubi keu lôn, ya Allah, beukaya lôn, ya Allah. Nyang keulhèe, neubi, ya Allah, ureueng nyang lôn cinta beuék lôn ba bak teumpat nyoe, ya Allah. Lhèe macam. Ban lhèe macam geutueng doa lôn, ya Allah. Nyang peurtama, meuseujid lôn meudoa. Meuseujid di gampông lôn karab lheueh. Karab 90% ubé raya meuseujid, lôn peugah nyang teungoh relief-relief. Nah, 90% lah, adak kon 90, 85% meusti karab lheueh. Nyan lôn meudoa bak Allah, lôn panitia. Saboh. Nyang keudua, lôn meudoa bak Allah, ya Allah, lôn beukaya, ya Allah. Geupeukaya lôn lé Allah. Aci neueu keunoe mi, na hi lôn ureueng kaya. Hana. Kiban si hi ureueng kaya beuna lungkée. Kaya, tanyoe hana mutang bak gob kaya. Ya kan? Hana mutang, lôn hantom lôn mutang, lôn lakée bak Allah, tajeuet sampai maté lôn beulagée. Hana lôn mutang bak gob meusiribée. Ilôn lôn utang gob, na nyang ka maté, hana bayeue utang kée. Kok jai ureueng lôn utang? Meunyoe lôn ék lôn utang gob, berarti lôn teuingat lôn, lôn ureueng utang gob ka kaya. Nyang pertama, nyang kedua. Nyang keulhée lôn meudoa bak Allah, ureueng nyang paleng lôn cinta, ya Allah, beu ék lôn ba bak teumpat nyoe. Ya, soe ureueng paleng lôn cinta? Mak. Ilôn manyak kukon ka maté mak ku. Watée lôn kheun maté na gasa. Hadis Nabi, "Idza mata ibnu Adam," apabila maté aneuk, maté cit. Ilôn manyak meuninggai mak. Ubeuet kan cit ka hana ayah lôn. Ayah hana, mak hana, maka cocok ngon lôn wahid satu. Mak lôn lheueh peue jak boh nyan nan. Maka udeb lôn sidroe seubatang kara. Meunyoe meunan ureueng nyang paleng lôn cinta soe? Cewek. Kan soe tem cewek ngon lôn? Nyang peureulée keuneuk cewek ngon lôn lakée leumbôi bak Walid Nas. Meunyoe geubi, meunyoe lakée poh keu ka deuh. Nyang lôn lakée beutrok u tanoh suci nyan ureueng nyang lôn cinta gurée lôn. Sabab lôn sabe-sabe watée lôn neujak u tanoh suci, lôn mo sabe-sabe lôn ingat keu gurée. Watée trok di sampéng Ka'bah, lôn cok HP, lôn telepon gurée lôn di gampông. "Abi, Abi," lôn mo sabe lôn hôi. "Abi, nyoe pat?" "Lôn bak saboh Ka'bah, Abi. Neujak aju keunoe, Abi. Lôn preh droeneuh inoe. Lôn bak toe makam Ibrahim lôn preh droeneuh." Nyan fungsi HP rupanya lôn. Ka trok lheueh tatelepon gampông. Lôn dang lam padang Arafah lôn telepon, "Abi, lôn lam padang Arafah, lôn preh droeneuh inoe, gét, neupakat ngon Abi, gét," geusot, gét gampông. 2014 lôn hôi gét nyan, 2016 lôn woe, watée jih lôn woe jih lôn mita péng uroe malam. Watée ka na péng lôn peusapat péng ata neujok-jok lé droeneuh seudeukah keu lôn, lôn keubah péng nyan, lôn peugah bak gurée, "Gurée, Abi tajak u tanoh suci, Abi jeuet." Geuseuôt lé, "Hana péng lôn, Teungku Wahid. Aneuk lôn lam dayah mandum. Abi, droeneuh neubat silop mantong, silop neuteujik laén lôn bayeue," lôn peugah. Gét lôn, alhamdulillah, lôn cok gobnyan lôn ba u Arab. Trok keudeh bak sagoe Ka'bah, lôn peudong gobnyan, lôn peugah, "Abi, hinoe lôn telepon droeneuh jameun. Watée lôn hôi droeneuh tanyoe, Abi, neupeumeu'ah dosa lôn, Abi." Lôn peugah bak gurée, geuwa lôn, geucom lôn, geukheun, "Terima kasih, Teungku Wahid. Jasa droeneuh Allah nyang akan balas." Sampoe uroe nyoe teuingat lôn. 2016. Lôn puwoe gobnyan di tanoh suci hana treb meuninggai gobnyan. Maka seudeh teuh lôn peugah. Ho kah murit-murit nyang na beuet inoe. Cit ka teumiké sigoe, beuna akai keu lagée akai kèe sigoe, ka ba pih sigoe dah. Kèe brok akai ku, tapi gurée ku muara ku ba. Nikah ramé-ramé kah hai ka ba. Cit tanyoe lam dayah nyan. Cit ramé-ramé teuh na murit 200 droe, hai ba gurée sidroe tanoh suci. Ha? Meunyoe tajok péng 100 ribée, mantong 100 ribée. Lôn tuan rasa leupah gurée tanoh suci. Nyan meunan mita riba gurée. Nyan malém keu beureukat rezeki, keu mudah geubri lé Allah. Lôn mudah rezeki geubri lé Allah. Hana meunan-meunan ureueng jak jok lé, tameurumpok lôn ijok lé seudeukah keu lôn. Nyoe malam nyoe lé soe jok. Bukan. Entah ke dia nak seudeukah, jak keu lôn. Nyang lôn keumeung peugah nyan, di sampéng walaupun gura-gura lôn peugah, tapi nyoe nyang lôn peugah nyan. Nya, ureueng nyang lôn cinta, ternyata di Arab nyan mustajabah doa geubri lé Allah. Maka jak, hai, lôn peugah lom keulebihan Maulid Nabi BO Jimmy. Lôn cinta geutanyoe pada Nabi. Di malam lahé Nabi ni, nyoe lôn peugah cerita lahé Nabi BO. Supaya meunyoe na cerita lahé Nabi, meurumpok syafaat tanyoe kan. Malam lahé Nabi, malam nyan seungu seungap, meusaboh binatang hana meusu. Di lahé Nabi. Hana meusu binatang. Beda ngon lahé tanyoe, lahé aneuk tanyoe. Asèe meudroh yum. Nyang hai ka pikir, WA asèe-asèe laén lom jak. Tapi malam lahé Nabi seungu seungap. Di lahé Nabi. Aminah, mak Nabi, watèe lahé Nabi, hana geuteupeue. Hana terasa beda ngon geutanyoe. Geutanyoe, oh, ma ya Allah, sakét that-that melahirkan. Maka geukheun lé ureueng awai, ka meunoe keu lagu jameun kan. Buleuen nyang keuphon, Hana meuteuntée buleuen nyang keulhée meubarô nyata. Pakon hana geukheun buleuen keudua? Karena buleuen phon barô sibuleuen 2 buleuen nyan saban. Maka hana peugah lé buleuen keudua. Tapi buleuen nyang keulhée meubarô nya, buleuen nyang keupeuet ka na soe tanyong. Buleuen keupeuet ka na ureueng tanyong, pakon mulai muntah. Tanyoe mumè muntah. Nyang jan cit tiga-tiga na nyang balek di bina jadi ék rabah. Urap ngom. I ék bina kalah lama. Maka itanyong lé ureueng, "Peue ta nyan?" Ulôn tanyong jameun toto rumoh bayi dia. Oh. Cit ka na ureueng nyan, "Eh, ka sangat." Pakon lima? Oh, kok mumang kok. Jahat muntah. Ha, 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 ka alhamdulillah. Beugét ka jaga ya. Bèk pajoh tapé. Bèk pajoh boh aneuk, takut keguguran. Ha, pokok jih nyang tajam-tajam bèk ka pajoh teumasok rincong. Ka? Buleuen nyang keupeuet, ka na soe tanyong. Buleuen keulimong, le that hawa. Buleuen keulimong hawa nyang aneh-aneh. Musém-musém boh jambé, hawa keu boh tutui. Nyan jan hawa keu boh jambé, boh jambé meulaboh. Paksa lakoe teugeuék moto L100 meulaboh mita boh jambé. Buleuen nyang keunam sakét lam tuboh. Buleuen nyang keunam sakét lam tuboh, lam badan sakét, lam rhueng sakét. Buleuen keutujoh makanan gob ba. Tujoh buleuen geuba bu lé mak tuan. Ya, mita? Buleuen keulapan sakét lam tuleueng. Lam tuleueng sakét aneuk meutuah, hék that-that mak dia lahé. Buleuen 19 lahé u luwa, 19 buleuen. Watèe geumumè geutanyoe malam geuéh han paih, meulinteung sakét lam rhueng. Geuéh meulireng han paih, meunyoe geuneuk crup, nyan cit hana ceurita. Beda ngon mak Nabi Siti Aminah. Watèe lahé Nabi, na saboh kitab geupeugah lahé Nabi rak sampéng lambung kiri, siblah rak wie lagèe ureueng sesa. Jadi Nabi kon lagèe tanyoe rak deh lahé. Ya, meunan. Dan ubena nabi-nabi geupeugah lam kitab, mandum rak noe lahé. Ya, tapi nyan hana peureulèe tapeutanya jawabkan panjang-panjang. Tapi Allah geuneuk peumulia Nabi. Ya, rak nan lahé Nabi tanyoe. Aminah hana klik-klik, hana mo. Itanyoe mandum mo watèe ka sakét deungon melahirkan. Aneuk ka lahé, ma ka geumo. Awai ma mo. Itanyoe singoh keuneuk lahé, meulanyoe ka tamo. Aduh. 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 Sakét that, sakét that. Nyan meunyoe teungoh lagèe nyan, tajak tatanyong singoh-ngoh lom. Geujaweueb lé ureueng nyan, "Han lé, han lé, ék gulé, lagèe-lagèe nyoe sakét that, na tajak." Nyan teungoh sakét. Tapi watèe ka lheueh lahé, tatanyong lom, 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 lom. Geuseuôt lé ureueng na ureueng inong kheun lom-lom, pakon that? Pat ureueng, pane ureueng, Teungku? Ureueng lam paya. Ék na ureueng lam paya geukheun meunan? Na. Tatanyong bak ureueng inong nyan, padum boh aneuk lôn, Teungku? Peuet aneuk miet. Agam ban peuet, Teungku. Hawa peue inong saboh, ék kalon. Ya kan? Meunyoe inong hawa teuh agam, meunyoe agam hawa teuh. Alah, Teungku, limong boh ka aneuk miet, agam mandum, hawa peue inong ka hawa lom. Malah na nyang dioperasi hawa lom. Ya kan? Nyang keujeuet tanyoe inong akai paneuk. Ureueng inong paneuk akai, kon hana akai. Meunyoe hana akai, pungo. Paneuk akai. Bagah tuwoe ureueng inong. Beda ngon kamoe agam. Maka geupeulahé aneuk miet lé Allah bak ureueng inong. Ureueng inong paneuk akai. Lakoe brôk akai. Geuwoe lakoe, geupakèk incin lakoe. Batèe incin solar. Batèe solar. Kiban beungèh ngon peurumoh, geutumbok peurumoh bak mata. Puang, geutumbok bak mata. Geutumbok ngon solar, teuh jeuet pertama. Bum, jipo darah. Ureueng inong watèe keunong poh, geumo lhèe boh irama. Lhèe boh irama. Ada ureueng beuet, na irama Bayati, na irama Saba. Ureueng inong watèe keunong poh, lhèe boh irama. Nyan irama phôn watèe keunong poh, puang. Nyan hana trép drama nyan hai tatarek sabe. Teuh dudoe na 15 menit tukai drama, baru drama kedua. Nyan poh 12 malam di sini drama nyan. Setelah lewat poh 12 malam, baru gantoe irama, irama burung mo bak jrat. Nyan keuh irama nyan keuh. Ini dengar ya. Oh, lheueh keunong poh. Nyan siuroe, dua uroe, lhèe uroe, hana peue peugah haba ngon ureueng inong. Teutap teuingat. Ya teuingat lah. Mata ka keumong. Lhèe uroe, geuwoe lakoe, geukheun lé lakoe. Apa geuh i kupi dua nyoe? Nyan mulai geukheun ureueng inong. Poh gok ge poh bum. Ya kan? Lhèe uroe. Tapi cit keunan meusidroe minggu. Geukheun lé lakoe, hai. Tajak u Ajun jak pajoh bakso ya, ya até. Bu budak. Ka bagah di mana? Bu budak nyang bak biru nyan, kok tubai ke bu? Bèk kacamata lo, bèk di. Mulai duek bak punggong lakoe nyang meunoe. Trok keudeh, iteng lengan. Pakon mata Nur mupak bintéh. Beutôi na blah bintéh solar. Kan ureueng inong bagan tu, bagan tu, maka melahirkan sakét that, tapi tuwoe geuh. Kamoe agam, sigoe poh lé gob. Muphom teuingat. Geukheun, ikèe putéh tuleueng kuingat. Putéh tuleueng kuingat. Sampai lam kubu kuingat. Padahai ka maté, kiban jalan ingat. Kan itu akai kamoe agam. Beda ngon ureueng i, kok sakét melahirkan. Sakét that. Kok brat sakét. Paling sakét dalam udép kamoe inong melahirkan. Aci lôn buktikan. Ureueng agam, keunoe kalon. Ureueng agam keunoe kalon, ureueng inong keudeh. Tôp muka. Nyoe agak ekstrem bacut. Ureueng agam. Kaca aqua nyang na bak jaroe lôn nyoe, nyoe na ie dalam, peunoh ie. Meusi tatimang kaca aqua nyoe na sikilo? Hana sikilo tu. Hana kan? Sikilo hana. Siteungoh kilo pih hana. Mungkin meunan 3 on. 3 on dubnoe raya. Coba bayangkan. Aci tabayangkan ho aneuk. Watèe geupeulahé geutanyoe lé mak geutanyoe, na lahé geutanyoe nyang 5 kilo. Na mi kan? 5 kilo. Ci kabayang deungon kaca aqua nyoe soe raya kah lahé. 5 kilo geupeulahé geutanyoe lé mak geutanyoe, aneuk meutuwah, dubna jra mak geutanyoe. Oh, ureueng agam, aneuk droeneuh jipeulahé lé ureueng inong. Lapan tujoh aneuk teuh nyang model 4-4 kilo geupeulahé. Meunyoe 4 kilo saboh-saboh aneuk, meunyoe seumpat 10 boh aneuk, 40 kilo. Sakét that kamoe nyoe. Nyawöng taruhan na nyang meuninggai bak tapeulahé aneuk miet nyoe meuninggai. Nyang keu nyan nyang le tuwoe ureueng agam nyoe. Ureueng agam hana teuingat gata nyan. Nyoe dubnoe ramé ureueng agam nyoe paléng na nyang teuingat, nyang na teuingat nyang keunong. Sakét. Idong ureueng agam meunyoe hawa neuneuk peurasa aci neutoh ék bit-ubit ulée kaca aqua nyoe. Sekarang mita droe neupajoh boh-boh keutui yue le. Nyoe meunyoe ubit nyoe teubiet ék cit tatoh, teungku, paléng sakét, nyang paléng sakét ka lôn bayangkan, iteubiet tikhan. Tikhan iteubiet idong, meunyoe tamong hana iteubiet tikhan. Meunyoe jeuet tatanyong bak ék roh tatanyong nyang keuneuk cit tapeugah beujilah ho keuneuk jak. Nyoe salah-salah ubit nyoe ék teungku hanjeuet tatoh inong Malaysia apa nyang tajak. Troh keudeh itimbak, ipasoe laser, itimbak di dalam, pum, ipanco. Ada nyang barô iteubiet. Tatanyong bak dokto, padum dokto, 15 juta, 15 juta. Ongkoh teubiet ék, roh takheun, ya, dokto meutuwah. Kupajoh bu lam payah 15 ribèe, peujeuet ék 15 juta. Meuhayum ék ngon yum bu gob. Sakét that melahirkan, masya Allah. Kita teuingat nyan sakét that. Ilôn hana peulom bayang. Oh, cukôp weueh teuh lôn ingat keu mak lôn, lôn ingat keu ureueng inong melahirkan sampai uroe nyoe, alhamdulillah, geubri lé Allah. Untông lôn berterima kasih keu Allah untông melahirkan. Nyan dengar lé mantong nyoe deuh. Tahu, ha? Malam lahé Nabi teungku seungue seungab binatang saboh lé musoh. Tanyoe lahé tanyoe, Teungku Syik lagèe Abat Cinta nyan, mak tanyoe geumoe. Aduh, aduh, na mak tuan, mak tuan geumoe. Mak tuan kadang-kadang geuduek bak ulèe tanyoe geugusuk-gusuk geukheun mak tuan, bèk kamoe lé aneuk tuan. Ka baca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin aneuk tuan. Lakoe ka hék kutelepon hana icok HP. HP udép aktif tapi hana iangkat. Cit meunan jih keuh, adak ngon lôn jameun lagèe nyan. Nyoe lé ho ka intat lé kan meukawen laén ngon cit maté tanyoe. Nyang habéh gura na mak bidan, na mak bidan di rumoh. Geukheun lé mak bidan, "Bèk mo, aduh, bidan, jak ku keureuja." Aneuk tema teh lahé nyan. Ureueng lam rumoh mo, asèe yub mo pipih. Nyang aneh ijak burông, burông-burông imong. I burông bila mugreb jiseutèl. Itanyong lé burông laén, "Keupeue kamoe?" Jaweueb lé burông nyoe, "Kiban kamoe agen chip ka lagèe lom." Tapi lahé Nabi Muhammad seungue seungab hana su sapeue. Tanazzalul malaikatu warruh. Na ibeudôh bulèe na? Kadang meubulèe dan ibeudôh. Tanazzalul malaikatu warruh. Turunlah para malaikat. Warruh. Nyang ruh nyan keu roh treun. Ada ulama-ulama tafsir menjelaskan warruh itu termasuk malaikat yang pilihan, termasuk Jibril, Mikail, Israfil, nyang malaikat-malaikat nyang nyan treun mandum. Turun geujak peumulia lahé Nabi Muhammad. Peumulia lahé Nabi Muhammad. Rupanya ban treun malaikat geubuka sayeuep. Tutôp donya nyoe ngon sayeuep malaikat. Iblih nyang na di langèt meusaboh nyoe treun. Watèe inong treun Iblih ka tutôp donya, ikheun bak ngon, "Hai, peue keujadian di donya, ho mana tateupeue?" Jak tatreun nyak, suruh Iblih saboh teuk, lôn ka lôn treun, sweeping kok brat di donya. Hanjeuet treun. Malam nyan hadirlah dua orang bidan untuk jak preh Nabi tanyoe. Sok, kembali kepada kitab Barzanji. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan Maryam. Maryam mak Nabi. Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Hai, droeneuh. Mubuet. Apa kah Asiah peurumoh Imam Syafi'i? Peurumoh Fir'aun. Asiah peurumoh Fir'aun. Tapi Asiah ureueng nyang beriman. Sehingga karena beriman Asiah kepada Allah, han geuboh Allah, sampai dalam sejarah meunyoe lôn peugah cerita panyang, Asiah nyan meusimalam hantom pernah éh ngon Fir'aun. Walaupun jih peurumoh Fir'aun, tapi tidak pernah tersentuh oleh Fir'aun. Geujaga lé Allah. Dubna geujaga, entée malam geucok Asiah. Ada dua versi pendapat, na nyang peugah geucok Asiah malam, entée malam, entée éh Fir'aun, geucok Asiah asli geupinah lé Allah. Geupeugah lah Iblis nyang laén, geupeugah jin nyang laén nyang saban ngon Asiah, geupeuduek sampéng Fir'aun lé Allah. Jadi tiep-tiep malam bangon ngon syekh Iblis. Keu Iblis. Ada satu cerita lain, na cerita lain ka meunan. Watée ka seupôt, Fir'aun ipeugah bak Asiah. Ya, meusti ka poh 6, ipeugah bak Asiah. "Asiah, Asiah," ihé Asiah, geuseuôt lé Asiah, "Na lôn bangon." Tanyoe kan, ngon kemah mi, tanyoe ata ka tuha kan. Tanyoe malam nyoe, beuh. Bèk jeuet peue dan jadi. Awai aneuk jadi, kan rupanya leubeh muphom jih kata. Ayo malam nyoe, beuh, seuôt Asiah, juga. Enteuk malam, ibeudôh Fir'aun itamong lam kama Asiah. Watée ijak bak kama Asiah, ibuka pintoe. Bah ibuka kru, ibuka pintoe. Rupanya teungku ibeudôh bèe wangi Asiah. Asiah wangi that tuboh. Hana boh parfum, tapi wangi. Wangi Asiah nyoe icôm lé Fir'aun, bèe Asiah nyoe kôb mangat. Watée icôm, iék bèe wangi nyan lam ulèe, rupanya teungku, buam rubak Fir'aun. Pansan meugrong-grong Fir'aun. Poh 6 nyoe pansan, poh 6 seupôt singoh teuga. Enteuk jaga ipeugah lé bak Asiah, "Asiah, beuklam teungeut that Asiah. Malam singoh lom, malam singoh lagèe nyan lom." Nyan duek bèe wangi peurumoh Fir'aun sampoe pansan lakoe lé Asiah. Nyan duek wangi bèe. Kana teungku tanyoe nyang sigoe-goe nyang pansan tanyoe bèe peurumoh tu kana. Nah, tapi dia bukan bèe wangi, bèe cungoe. Nah, keu nyan pansan tu. Ha, ié aneuk miet lam pinggang tanyoe itu, ié droe tapi na pun nyang man. Kan double two in one bèe ié. Sebab le tanyoe meunoe meunyoe lakèe meu'ah kan. Sebab le lakèe tanyoe nyoe kebanyakan lagèe nyan. Itanyoe ureueng inong, meunyoe keu lakèe lé meukawen, nyan keu gob ka beuhias. Nyang beuhias keu lakoe jareueng. Na tom ureueng inong di rumoh lagak, keudeh teuduek di rumoh lagak, ya je. Tapi watèe jak, oh man, bak keunong undangan uroe nyoe. Nyan mulai. Sak nyan cit angsét. Ulèe keunéng, han paih-paih. Teuh ka payah cue lé lom sampôh lé. Teuh dudoe payah cok canca kok. Paih ulèe keunéng. Budak, ya Allah, peungeuring, peuleumbab, peue-peue lom that ya, itu bai keuh. Pokok jih kamoe lakoe meukeun hai bagaih beuh, 5 menit, neupreh 5 menit. Nyan 5 menit, ureueng inong tajak haji ka lheueh umrah-umrah. Tawoe tajak Arab jih kadang diri mulai-mulai. Ibu soleh, bereh han bereh, sok bajèe. Watèe dudoe ka hana cocok ngon jilbab. Jilbab warna nyoe ka han paih lah. Dudoe ka tuka bajèe ka hana jilbab model nyan. Akhirnya bupah silop. Nyan ada nyang bina. Nyan bèk. Mandum sabe deh. Jangan kamoe agam. Di kamoe agam brung, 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 meunoe cok jadôh jupah. Itu tidak ada juga. Keu ni peurumoh ni preh lé sok jua. Alah, alah, aku bayar. Sok jua. Bajèe bak bahu. Lam moto siap sok bajèe. Ka bèrèh. Hana budak-budak, hana gincu-gincu kamoe. Sukot, ya, gincu roh, cuma ka bèrèh. Nyan upi-upi, oh, dia aja. Oh, ini hanya dengan Abéh nyan mandum barô minyeuk anu. Pss, pss, pss. Ha, na bèrèh-bèrèh. Nyan, ni kata. Tapi meunyoe meulakoe droe di rumoh, di, oh, watèe malam tadi, ka keriting lagèe Indomie mati kompor. Nah, nyang model lawét nyoe teh, malam peuduek boh tomat bak mata. Boh bintang bak mien. Teh ingat, teh, hawa teh kuah tuh, he. Jadi, hambé. Itanyoe watèe ka na lakoe sikat lagèe nyan. Han patéh, malam nyoe siwoe. Ha, nyang gadih-gadih siat woe jih. Sini woe nyang gadih, nyang sitat di likot. Nyang lhèe mètè ka sitat bèe hiep, bèe wangi. Bèe nyang gadih, ci nyang sitat nyang ka na aneuk. Bèe JPU tu. Ka meunan nyoe. Nyan, bukai lé. Rupanya Asiah nyan keuh hadir malam lahé watèe lahé Nabi, teucrup lahé Nabi. Nabi teucrup lahé. Jaroe bak tanoh, tu'oh-tu'oh teudong. Lagèe ureueng seumayang. Peue tanda? Tanda Nabi neuba seumbahyang. Rupanya ulèe Nabi meutangah u langèt. Pakon ulèe meutangah u langèt? Tanda Nabi neuesakan Allah. Babah Nabi teuhah. Watèe teuhah babah Nabi, teubiet su lam babah. Ummati, ummati, ummati. Umat lôn, umat lôn, umat lôn. Nyan, ban lahé Nabi ka teuingat keu geutanyoe. Geutanyoe karab maté tadi gohlom teuingat keu Nabi. Pakon lahé Nabi teucrup? Andai kata lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Maka watèe trok Asiah geucok lé Asiah, Nabi Muhammad geumat geubeuet. Watèe geubeuet meukeumat, meukeumat bak tanoh. Watèe geutarek meukeumat. Han teubeuet, pakon han teubeuet? Andai kata meunyoe teubeuet, deungon ban geubeuet geubalek deuh keumalu, sama cerita. Maka neukheun lé Aminah, "Asiah, bèk meunan tacok sinyak lôn, nyan pat ija sawak lôn, tabalot bacut sinyak lôn." Geucok lah ija sawak, geubalot Nabi tanyoe, sab geubalot, barô teubeuet, ban geubuka, sab geumat geukalon muka, masya Allah. Nyang wiladah tan meuligat, ka lheueh khatan nyang masana. Yoh lahé Nabi hana meulaboh, hana meusineuk darah. Nyan lahé Nabi. Beda ngon lahé aneuk tanyoe na nyang gadôh lam darah. Lagèe ulèe mak bidan lahé ka lahé aneuk miang nama. Geukheun bak ayah ka peuék ié keunoe bèk. Geucok ié lé ayah ngon tima, geukheun lé mak bidan bèk ngon tima le that, nyoe teubiet darah batèe, that teuk darah kayèe, darah beusoe lom. Man kiban cit sanio ka peuék. Cok sanio siram, meuteumé lom nyoe bèk kaca kuah. Ya rayeuk reuloh lom. Pakon reuloh, pakon kadang-kadang nyang mak bidan nyoe pih ureueng hana meunyoe tanyoe na agama sya, ban tacok aneuk miet, tasampôh aneuk miet nyan beugleh, tapeugleh darah. Watèe ka lheueh tapeugleh darah, puta peurtama, bèk peugah-peugah haba. Bèk peugah-peugah haba, bèk iteumeung deungoe kata-kata laén ilèe selain la ilaha illallah. Tapeucap aneuk miet. Atau la ilaha illallah, meunyoe sunat, cit sunat azan. Azan lé bak punyueng uneuen, kamat bak punyueng wie. Allahu akbar, Allahu akbar. Azan. Hana payah pakèk mic. Nanti jak meulasah ya cok mic kudu bak punyueng Allah. Gadang habéh akbar ka maté. Azan. Hai teungku hana ureueng agam, teungku lahé, ureueng inong mandum di rumoh pakèk, ureueng inong jeuet azan. Jeuet ureueng inong azan, jeuet. Tadeungoe-deungoe bak teungku laén han jeuet lagèe nyang han jeuet azan ureueng inong bak meuseujid. Hana mic lahé pakon azan jeuet. Cok jeuet, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bèk bak meuseujid jiplueng bau. Ada ureueng inong sie manok, ureueng inong jeuet sie manok ban jeuet. Karena syarat bak seumeusie hana geupeugah agam, hana geupeugah ureueng agam. Syarat bak seumeusie pertama ureueng Islam, nyang keudua beutajam sikin, nyang keulhèe beuputôh marèh. Ka jeuet, man droeneuh ureueng inong. Asai sikin tajam, ada nyang beuputôh marèh. Teuma sunat laén meuhadap kiblat. Cok ju sidroe di rumoh. Hana ureueng nyang teumon bu hana. Cok manok neuikat ju ruboh tanoh, peuduek keudéh bak tamèh keudéh neuikat, nyang keunoe hana somat. Allahu Akbar. Buka deh. Lanjut. Nyak preh woe lakoe. Ilakoe poleh geuwoe. Ya Allah, inoe hat barô geuwoe taneuk sie manok. Nyak sie manok lé poleh. Dia telepon poh 5. Ayam biasa jeuet keu ayam penyet. Sie laju jeuet, jeuet. Nyan, azan meunan cit. Ureueng inong beujeuet azan. Leubeh-leubeh meunyoe tanyoe agam beujeuet azan. Jeuet tanyoe agam beujeuet nyan. Dalam udeb dia sampai meuazan hanjeuet. Nah, ureueng watèe lheueh azan lé ma bidan, "Ho, ayah, azan." Geucok ju aneuk. Oh, geuh aneuk ku galak, ku ganteng ma, ku lagak aneuk geuputéh keudéh. Geukheun bak ayah tuan, "Ayah, na azan droeneuh." Usok lé ayah tuan keu ta azan di gata, bèk ayah bak droeneuh. Bak gata laju ka meupaké telepon. Dudoe geucok lé, cok lé ayah. Ayah tuan inan. Watèe keuneuk azan, geupeuduek lôn takat deh. Alah, ku lantak ju boleh tiga. Apa aku? Alah, ikem tiga anda kuatan. Ambo ju tiga kau ijak-ijak. Allahu Ta'ala, Allahu Ta'ala. Ayah tuan teungoh geupie rukok, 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 mula apa? Hantom biasa. Nah, ureueng azan hantom biasa. Hantom biasa geuazan. Aléh lewat panyang tuwoe geuh lagèe ban. Meunoe geuazan. Hantom biasa. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Oh, hayya 'alas shalah, Allahu Akbar. Maka meurunoe azan. Ho aneuk miet bak dayah. Beuna azan di gaga teupeu. Ho ureueng lam gampông. Azan di gaga teupeu. Ureueng aneuk muda nyang na di gampông lam paya nyoe wajéb azan seumeu udeb paleng kureueng sigoe. Beuna azan sigoe gaga teupeu. Tuléh nan bak binéh, keunong azan. Teungku hana lagak su, teungku hana lagak su, utang dikeue, peunteng azan, rayeuk that pahala azan. Meunyoe taeu bak bab azan nyan geuyue tuka ngon méuh azan. Meusti na gob azan bila peureulèe tamat bak jaroe cok méuh siplôh mayang bah lôn azan. Begitu besar pahala azan. Ureueng nyang hantom geuazan dalam udeb lé maté meunyeusal di akhirat. Bila geurabah sendalnya terdengar geubok-geubok su silop, di dunia geudeungoe lé Nabi, geukheun bak sahabat, itu suara sendal Bilal bin Rabah menuju syurga. Karena Bilal bin Rabah orang yang azan pertama dalam azan. Maka beuna aneuk muda azan di gaga teupeu. Teungku lôn hana lagak su, liwat bak panitia. Nyang lagak su mugreb. Nyang hana lagak su bacut isya. Nyang memang hana lagak mugreb, suboh hana soe deungoe. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Tok Teungku Imum, Teungku Imum dah beutôi seumayang. Bak kulah. Geukheun Teungku Imum, "As-salatu khairum minan naum," hana kakheun. Imum bak jaroe, iseuôt, "Ka tuwoe ku." Iseuôt Teungku, iseuôt, ikheun lagi dah, mak kukheun lom. Iseuôt Teungku Imum, "Bèk kakheun lé, takali kakheun." Itamah lagi kakheun lom beujeuet. Iseuôt Teungku Imum, "Bèk kamoe subak mik, hai bangai." Azan. Kah ya inong-inong, ka eu ya lagak-lagak azan, cok ya lakèe ka tuwöng, ka dudoe. Ya, bèk sampai cok ya azan, teulah ya, tengok ya Allah Taala, Allah Taala, tu ka deungoe. Ya. Ilôn malah hai kumusu, dah ambil kulantak tu. Betul ku. Ilôn tukang azan di dayah Jemut. Bunga bak peugah nami rata bilik, wah, tok, tok, du, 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 ka beudôh, ka beudôh, ka beudôh, ka beudôh, kajak ju azan, ijak bak kulah, trok bak kulah, teungeut. Bak kulah teungeut. Kajak ju. Nyan cit ka lewat suboh-suboh, suboh poh 5, ka poh 5.15 na toh azan, kapan tu? Lu kupeugah awak nyan kuat azan, keu aku kayak lom. Ka peuriksa, lé lom kuat peuriksa, nyan ka teungeut lom ideh. Ha, ha, kupikir kucok mimik pasal dalam bilik droe. Lôn woe dakwah malam. Suboh dak peugah aneuk miet lôn azan keudroe. Ini deungoe mi kutéh sigoe pun. Hayya 'alas shalah. Ha, ni? Ha? Kadang-kadang nyang meureumpok meulintèe tu, ada hana jilamé. Kemarin sini, itu hanya tak lihat, kan? Nyoe lagèe-lagèe ureueng azan ka mangat tadeungoe kan, maklum su karena ka tiep malam tadi. Hayya 'alal falah. Meunyoe keunong miet-miet lagak su, oh ya Allah, tamah mangat deungoe tu. Ya, maka mita lakoe nyang jeuet azan, ka? Ho ka trok cerita. Nyang keujeuet teulahé nyoe bèk peugah haba, cok aneuk miet azan lé. Ladôm na ureueng inong teulahé aneuk miet, ureueng inong awai. Ban lahé geucok. Habéh lagèe yah nyan. Agam, masa boh agam. Alah, ya Allah, ka eu keu maun. Oh, lagèe teupotong kopi ngon ka. Jak pet-pet. Alah, ya Allah, tangkui gaki-gaki lagèe gaki kah maun tu pèng lagèe pisang goreng. Boh idong, abéh boh idong mai, ka eu ka thom eu lagèe boh idong kah, lagèe boh jamé meulaboh boh idong. Oh, nyoe ureueng lipéh nyoe, nyoe bagah beungèh. Eh, hai jaroe-jaroe lagèe jaroe Abu Cik jih. Boh cidip, boh cidip. Wah, mak bidan. Lambah ngon aneuk bong ganti. Ka? Hana deungoe dia. Kita peugah haba sidroe teuseungue geude. Ka? Ka deungoe nang? Ka lakoe beuet, nyang beuet, nyang na beuet geutueng lakoe. Nak bahagia udép. Ka? Nyang meunan lahé Nabi tanyoe ban geukalon hana meulabu ngon darah, bèe wangi luar biasa. Teungoh geumat-mat lé Asiah, geucok Nabi tanyoe lé malaikat, geucok lé malaikat Nabi tanyoe ho geuba, geupeuék u angkasa. Geupeuék lam awan, geupeuék lam angén. Keupeue? Jak peugöt peungumuman bak cicém teungoh ipo. Cicém! Muhammad ka lahé! Ubé na cicém di angkasa jibalek-balek seunang até wab lahé na. Geucok Nabi tanyoe geuba u laôt lé malaikat. Keupeue geuba u laôt? Kon jak mancéng mania. Kon jak meulangue. Jak peugöt peungumuman bak eungkôt. Eungkôt! Muhammad ka lahé! Ubé na eungkôt lam laôt jiteumeugom ju i laôt. Buang, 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 mandum bergembira. Pakon? Allah neujanji, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau, ya Muhammad, kecuali menjadi rahmat sekalian, nyang keujeuet sekalian alam bergembira. Geucok Nabi tanyoe geuba lam uteuen lé malaikat. Jak peugöt peungumuman lam uteuen, "Wahai makhluk nyang na lam uteuen, lat batat, kayèe batèe, cangguek purèe, iték angsa. Muhammad ka lahé." Binatang sujud. Bak kayèe sujud mandum, binatang sujud, terkecuali dua boh binatang hana sujud, bui ngon asèe. Nyang keujeuet bui ngon asèe geupeuhareuem lé Allah. Bui ngon asèe hana sujud masa lahé Nabi. Artinya, na pro dan na kontra. Nyang keujeuet bèk tapeugah keu ureueng mulod, peue tasie leumô meudua boh. Na ureueng setuju. Nyan meudua droe kadang na nyang hana setuju karena partai blah radih. Karena na dua boh binatang nyang hana setuju. Nyan ban lahé Nabi, maka Nabi nyoe luar biasa. Na lom sampai dimeusu Ka'bah dan sebagainya. Panyang cerita, tapi han ék lôn cerita lé. Tanpa terasa jeuem poh 12 lewat 5 menit waktu Indonesia bahagian Lampaya. Sebagai penutup, geutanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe tameudoa. Nah, kadang na aliran laén nyang hanjeuet beuet jaroe, neubeuet punggong na woe. Ka? Bèk kalon-kalon keunoe tulông. Kalon u yup mandum, supaya khusyuk udép tameudoa bak Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده.